Sõda Ukraina vastu tuleb kiiresti lõpetada ja maailma liidrid aitavad selles Vladimir Putinil, sest see sõda põhjustab üha suuremat kahju mitte ainult Venemaale ja Ukrainale, vaid ka naaberriikidele. Sellise üleskutsega pöördus täna 25. juulil Venemaa diktaatori Vladimir Putini poole Kasahstani president Kassym-Jomart Tokajev. Ta ütles otse Vladimir Putinile näkku, et sõda tuleb vähemalt külmutada. Kahju muidugi, palju inimesi, noored hukkuvad, see on geenifond. Venemaa ja Ukraina rahvaste geenifond ja see kõik tuleb peatada, sest Veelgi enam, Tokajev kui kollektiivse julgeolekulepingu organisatsiooni liikmesriigi juht ütles üldse, et selle sõja olemus, tsiteerin, pole paljudele, sealhulgas ka meile, päris selge. Ehk siis Tokajev ütleb otse välja, et keegi ei saa aru, miks sina, Vladimir Putin, selle sõja üldse alustasid. Ja eelmisel ööl korraldasid Ukraina droonid Venemaale ühe viimase aja ulatuslikumaid rünnakuid. Alates Valberisi laost Ekaterinburgis, Uraali taga, kuni laevadeni Kaspia merel, mis vedasid sõjalisi kaupu Iraani ja Venemaa vahel. Ja kuni laevadeni Kaspia merel, mis vedasid sõjalisi kaupu Iraani ja Venemaa Föderatsiooni vahel. See on oluline mõista. Tokajevi üleskutse ja Ukraina rünnakud Venemaa vastu on otseselt seotud. Sest Ukraina droonid teevad haiget mitte ainult Venemaale, vaid nad peatasid ka naftasadama töö Novorossijskis Mustal merel, mille kaudu pumpab oma naftat muu hulgas ka Kasahstan. Ja seetõttu on nüüd tema enda huvides avaldada maksimaalset survet Vladimir Putinile, et sõda peatada. Muidu kaotab raha Kasahstan. Üldiselt vaatame selle kõik järjekorras läbi. Minu nimi on Aleksei Betši. Enne kui alustame seda saadet, palun tellige see YouTube'i kanal. Me liigume 300 000 tellija poole. Iga päev analüüsime siin kõiki toimuvaid uudiseid. Seega te ei kahetse oma tellimust. Olen selle eest teile tänulik. Alustan siis Kassym-Jomart Tokajevi avaldusest, sest tema sõnad olid otse kui terav hoop Vladimir Putini nahaalsele näole. Kasahstan on Venemaa ametlik liitlane, kollektiivse julgeolekulepingu organisatsioonis ja peamine partner Euraasia liidus. Putin arvas kunagi enesekindlalt, et Kasahstan on üldse Venemaa vasall ja nii-öelda tagahoov. Ja nüüd on Kasahstani president ühisel foorumil. Kaamerate ees soovitab ta sisuliselt Vladimir Putinil lõpetada sõda Ukraina vastu. Ja teha seda kiiresti, sest see kiilakas tobu uputab juba kogu regiooni, mitte ainult iseennast. Edasi toon täispika tsitaadi Tokajevilt. Kõik see tuleb peatada, sest minu kindla veendumuse kohaselt on see, mis toimub, kasulik ja rõõmustav vastastele. Ta rõhutas, et Kasahstan, tsiteerin, on alati austusega suhtunud Ukraina rahvasse. Ja ta kordas, et selle konflikti olemus ei ole paljudele, sealhulgas meile, päris selge. Edasi Tokajev tõi välja näitliku võrdluse, selgitades, miks ta ei mõista selle sõja juuri. Ta ütles, et näiteks Aserbaidžaani ja Armeenia vaheline konflikt oli arusaadav. Seal ulatusid põhjused sügavale ajalukku ja sediti just selle piirkonna osa pärast. Aga Venemaa agressiooni põhjused Ukraina vastu, ütleb ta, ei ole mulle selged, nagu ka paljudele kogu piirkonnas. Liitlase retoorika kohta on see väga karm. Sisuliselt ütleb ta Vladimir Putinile, et ei saa aru, miks viimane üldse selle sõja Ukraina vastu alustas. Ja oluline on märkida, et Kassym-Jomart Tokajev ütleb seda Putinile otse näkku, mõistes, et Venemaa on praegu nii nõrk, et ta ei suuda üldse midagi vastata, isegi kui talle need Kasahstani presidendi sõnad ei meeldi. Kasahstana nii понравится. Kuigi see on tõsi, olen kindel, et isegi enamik venelasi ei saa siiani aru, miks seda sõda üldse vaja oli. Lõpuks pakkus Kassym-Jomart Tokajev välja, et tuleks naasta Istanbuli 2.0 valemi juurde suurriikide, näiteks Ameerika Ühendriikide, garantiide all. Ja märkis, et Vladimir Putin olevat näidanud üles maksimaalset diplomaatilist paindlikkust Alaskal. See tähendab, et siin Kassym-Jomart Tokajev natuke järele andis, aga mõte on selge, sõda tuleb peatada. Aga oluline on meeles pidada, et Kassym-Jomart Tokajevi nii valjuhäälsel seisukohal on väga konkreetne põhjus ja see pole sugugi tingitud altruismist ega suurest armastusest Ukraina vastu. Kahjuks mitte.
Noh, vähemalt Putiniga kohtumine on juba piinlik, ma tean küll. Mul hakkaks juba 100 meetri kauguselt seda kiilast pead nähes vastik. Tokajevi sellise avalduse põhjus on täiesti ratsionaalne ja pragmaatiline. Asi on selles, et Ukraina löögid Venemaa pihta löövad juba ka Kasahstani rahakoti pihta. 23. juulil teatas Kasahstani energeetikaministeerium, et riigi võimud peatasid lastioperatsioonid Kaspia torujuhtme konsortsiumi naftaterminalist Novorossijski sadamas. Ametlik põhjus on tagada laevade ja meeskondade ohutus, kes töötavad Mustal merel, kuna Venemaa ei suuda tagada laevade ohutust selles sadamas. Tegelik põhjus on Ukraina droonirünnakute oht, mis eelmisel nädalal ründasid üle 100 tankeri Musta ja Aasovi mere vetes. Sellega lõigatakse venelastel täielikult ära võimalus pidada mingitki kaubandust Mustal merel. Venemaa peatas 24. juulil isegi laevaliikluse Mustal merel, kuna ei suuda Ukraina rünnakute vastu kaitsta. Nüüd kardavad tankerid lihtsalt läheneda Novorossijskis asuva Kaspia torujuhtme konsortsiumi terminali kaise andmetele. Asi on jõudnud sinnamaani, et täna palusid Ameerika Ühendriigid ametlikult Ukrainal lõpetada rünnakud mitte Vene laevade vastu Mustal merel pärast seda, kui rünnak tabas tankerit, mille oli charterdanud Ameerika ettevõte Chevron. Asi on jõudnud sinnamaani, et sel nädalal kohtus ettevõtte Chevron tegevjuht Mike Wirth Trumpi administratsiooni esindajatega, et arutada ettevõtte varade riske Kasahstanis. Põhjuseks oli hiljutine Ukraina droonide rünnak 4 tankerile Novorossijski piirkonnas ning nende seas oli üks laev, mille oli charterdanud ettevõte Chevron. Tuletan meelde, et Novorossijsk on Kaspia torujuhtme konsortsiumi lõpp-punkt, mille kaudu transporditakse Kasahstani naftat. Ja ettevõttele Chevron kuulub 15% sellest torujuhtmest ning samuti 50% Kasahstani ühest suurimast naftaväljast Tengisist. Ja pärast rünnakut piirati torujuhtme tööd osaliselt, mistõttu Kasahstan oli sunnitud tootmist vähendama. Juba tuli nafta tootmist vähendada, kuna puudus piisavat ladustamisvõimsust, ehk siis Kasahstanis sees ei olnud enam kusagil naftat hoida. Torujuhe, mis lõpeb Novorossijski sadamas, ei suuda selliseid naftakoguseid transportida ja seetõttu olid kasahhid sunnitud naftatootmist vähendama. Ja nüüd paluvad ameeriklased selles olukorras Ukrainal mitte rünnata Novorossijskit, et Kasahstan saaks sõja ajal edasi raha teenida. Samal ajal teatas Kasahstani energeetikaministeerium, et nad juba piiravad naftatootmist, et mitte naftabaasi üle koormata. Sest ma kordan veel kord, seda naftat pole lihtsalt kuhugi pumbata, sest venelaste sadam seisab. Ehk siis pilt on selline. Ukraina droonid löövad Venemaa naftasadama rivist välja, aga selle all kannatab juba ka Kasahstani majandus. Sellest ka Kasõmžomart Tokajevi ootamatu rahuvahenduslik aktiivsus. Ta kutsub Putinit üles sõda lõpetama mitte suurest armastusest Ukraina vastu, vaid sellepärast, et see sõda hakkas tema enda rahakotti lööma. On märkimisväärne, kuidas Kreml sellele reageerib. Täna teatas Kremli pressiesindaja Timka Piskov, et löögid Kaspia torujuhtme konsortsiumi infrastruktuurile on, tsiteerin, rünnak nii Venemaa, Kasahstani kui ka isegi Ameerika Ühendriikide vastu. Sest ka Ameerika ettevõtted on selle KDK aktsionäride seas. Veelgi enam, Venemaa välisministeeriumi pressiesindaja Maška Zahharova teatas, et Ukraina relvajõud on juba 5. korda rünnanud Kaspia torujuhtme konsortsiumi infrastruktuuri. Ja kutsus rahvusvahelist kogukonda üles Ukrainat selle eest kiiresti hukka mõistma. See tähendab, et Moskva üritab kasutada Kasahstani naftat hoovana, et ässitada Ukraina vastu ka Astana ja Washingtoni. Kuid ametlik Kiiev vastab sellele kindlalt ja otse. Ukraina ründab Venemaad. See, et Kasahstan ja Ameerika Ühendriigid teevad temaga siiani koostööd ning seesama Venemaa ei suuda teile mingit julgeolekut tagada, on teie ja tema probleem. See ei ole meie probleem. Kordan veel kord, meid ründas metsik Venemaa. Meie omakorda ründame seda metsikut Venemaad ja võtame temalt maksimaalselt kõik võimalused teenida. Kui te jätkate temaga koostööd, on see teie probleem.
ei taha, et Ukraina ründaks Novorossijskit? jah, pole üldse probleemi. Pange see kiilakas diktaator Putin lihtsalt lõpetama see sõda ja kõik, siis saate edasi kaubelda naftaga läbi Novorossijski. Aga seni, vabandust, aga me kaitseme end. Samal ajal jätkavad Ukraina kaitsjõud räpase Venemaa põletamist. Jah, tuleb öelda. Minge otse tehasesse, kõik plahvatab kohe kuu aja pärast. Meie veeteie sünnib põlema. Ema kallis, mis toimub? Mis siin toimub siis? Kõige tõhusam rünnak sel ööl 25. juulil oli löök koguni Kaspia merel. Ukraina julgeolekuteenistus ründas esimest korda selles akvatooriumis nii kaugel laevu. Zelenski kinnitas täna, tsiteerin, Ukraina saavutas väga häid tulemusi kaugmaa löökide andmisel Vene laevadele Kaspia mere akvatooriumis. Siin kipub kohe üle huulte tulema, mis seal siis õnnestus? Demilitarism. Ukraina demilitariseerimine. Täiemahulise sõja alguses polnud Ukrainal üldse mingit võimalust sinna nii kaugele lüüa. Mida täpselt tabasid SBU droonid Kaspias? Esimene oli Filanovski naftavälja naftaplatvorm. Teiseks olid kaubalaev Port Olja 2 ja kuivlastilaev Begei. See on võtmetähtsusega detail, sest mõlemad laevad on rahvusvaheliste sanktsioonide all ja neid kasutati sõjaväelaste sõtta vedamiseks. Kolmandaks Venemaa ja Iraan. See tähendab, et me lööme selle sama Moskva-Teherani logistikahela pihta, mille kaudu Iraan tarnib Venemaale relvaosi. Kolmandaks oli löögi all raketikaater projekti 1-124-18 Molnia ehk siis sõjalaev. Ja nüüd vaikib rahvusvaheline kogukond, sest nad mõistavad, et sel viisil kaitseb Ukraina mitte ainult ennast, vaid ka neid. Sest ta hävitab logistikat kahe terroristliku riigi, Venemaa ja Iraani vahel. Edasi löögid tagalasse. Volodõmõr Zelenski kinnitas, et sel ööl tabati naftatöötlemistehast Tjumenis, logistikaobjekti Jekaterinburgis ja kütuse ning määrdainete ladu Rostovis Dooni ääres. Eraldi Rostovis andis SBU löögi õhutõrje ja elektroonilise sõjapidamise vahendite pihta, eriti hävitati õhutõrje raketisüsteem Tor M2, elektroonilise sõjapidamise kompleks Pool 21 ja 2 FPV droonide ladu. Droonid ründasid täna samuti Engelsi ja okupeeritud Luhanskit. Kõikjal on tulekahjud. Eraldi tasub peatuda Jekaterinburgil, sest see oli samuti sümboolne löök. 25. juuli hommikul tabasid droonid taas Wildbergsi e-kaubandusplatvormi ladu. Seekord Jekaterinburgis, Uurali mägede taga. Kohapeal registreeriti muidugi ulatuslik tulekahju, see on tegelikult süsteemse kampaania jätk. Ja nüüd saab juba avatud andmete põhjal arutada, et nädala jooksul on Ukraina sõjavägi rünnanud Wildbergsi ladusid kogu pindalaga juba 802 000 ruutmeetrit. See on tänaseks umbes 14% kogu Wildbergsi e-kaubandusplatvormi logistika võimekusest. Ainult Wildbergsi kannatada saanud kinnisvara väärtust hinnatakse 60 miljardile rublale. Ja siin on üks oluline hetk, mida tuleb välja öelda, sest Vene propaganda üritab neid lööke esitleda kui rünnakuid rahumeelsete inimeste vastu, kuigi ausalt öeldes mul on sellest täiesti ükskõik. Venelased ei häbene üldse Ukrainat rünnata ja nad ei kommenteeri seda kuidagi, aga siiski. Wildbergsi asutaja $miljardär Tatjana Kim kirjutab rünnakutest tavainimeste vastu. Nõijad Venemaal kurdavad rünnakute üle tsiviilobjektide vastu ja ütlevad, kuidas nii, meil pole enam raha, äri on kokku kukkunud, kuidas ma lapsi toidan ja nii edasi. Aga tegelikkus on teine.
Need rünnakud tabavad Vladimir Putini sõjamajandust. Ja ette rutates ütlen nii. Täpselt seda, mida ma ütlesin Kasahstani kohta, ütlen ka tavaliste venelaste kohta. Ei taha rünnakuid väidetavalt tavaliste inimeste vastu. No siis kukutage oma Putin ja rünnakuid ei tule. Kõik saab läbi. Nii et jah. Sellise mastaabiga logistikasõlmed on varustussõlmed. Ja Zelenski ütles otse välja, et rünnatud keskused kasutati Vene armee varustamiseks troolide komponentide ja navigatsiooniseadmetega. Teisest küljest tuleb tunnistada, et need löögid on mõeldud looma kõik tingimused, mille korral sõda jätkub. Ukraina sõda muutub iga venelase jaoks palju kallimaks kui selle sõja peatamine. Nii kaua kui Ukraina ründab Venemaad, on Euroopa hakanud omalt poolt abistama ja see on Kremlile üsna tundlik. Euroopa Liit on 21. sanktsioonipaketi raames kinnitanud mehhanismi, mis võimaldab liikmesriikidel konfiskeerida ja müüa toornaftat ning muid kaupu, mis on võetud Venemaa varilaevastiku laevadelt. See tähendab, et nüüd saavad Euroopa riigid mitte ainult kinni pidada tankereid, mis veavad Venemaa naftat hinnalae piirangut eirates, vaid ka võtta ära lasti, olgu selleks nafta, teravili või mis iganes, ja panna selle müüki. Siinjuures märgin, et Euroopa Liidu sõjalaevad Vahemerel on juba saanud õiguse selliseid tankereid peatada. Prantsusmaa on juba peatanud mitu varilaevastiku tankerit ja nüüd võib sellise laeva isegi hõivata ning lihtsalt maha müüa sellel olnud nafta. Lühidalt öeldes saab isegi teenida selle pealt, et Putin tahtis kõiki petta ja müüa oma ebaseaduslikku naftat. Üldiselt väga hea uudis. Pealegi on juba olnud selline pretsedent. Suurbritannia kavatses müüa arestitud Vene tankeri naftaoksjoni kaudu ja anda raha Ukrainale. Nüüd saab sellest kogu Euroopa Liidu süsteemne tööriist. Kremli nimetab selliseid samme hüsteeriliselt. Nafta eksproprieerimiseks piraatlike meetoditega, mis juba iseenesest näitab, kui valusalt see nende tulusid mõjutab. Aga olgem ausad, mis vahet meil on, mida Kreml arvab? Mis tost tuleb neist metsikutest soodest? Ja veel üks oluline uudis Euroopast. 25. juuli hommikul tulistas Rumeenia hävitaja F-16 alla drooni, mis rikkus selle riigi õhuruumi. 10 kilomeetrit Svantu George linnast läänes Donau deltas. Sellest teatas isiklikult Rumeenia president Nikus Šordan. Pealegi on see juba teine selline juhtum 2 päeva jooksul. Eelmisel päeval, 24. juulil, tulistas Rumeenia F-16 samuti alla Vene drooni. Rumeenia on NATO liige ja ta võttis varem vastu seaduse, mis annab õiguse tulistada alla tema territooriumile lendavaid droone. NATO on tugevdanud selle riigi õhuruumi jälgimist, paigutades täiendavaid varajase hoiatuse süsteeme. Jutt käib Vene droonidest, mis Ukraina Donau-äärsetele aladele tehtud rünnakute ajal lendavad Rumeenia poolele. Ja see, et Rumeenia nüüd neid alla tulistab, on veel üks märk sellest, et Venemaa sõda puudutab üha sagedamini Põhja-Atlandi alliansi territooriumi. Nüüd teeme nende ööpäeva kokkuvõtte. Ukraina kaitsejõud tegutsesid Venemaa vastu väga laial geograafilisel alal vaid 1 öö jooksul. Kaspia meri Iraani-Vene sõjalise logistika laevadega, naftatöötlemistehas Tjumenis, Wildberisi ladu Jekaterinburgis Uraali taga. Õhutõrje ja droonide laod Rostovis. Nädalaga on hävitatud 14 laeva. Venemaa suurima turupatsiga seotud logistiliste võimekuste väärtus on tagasihoidlike hinnangute kohaselt 60 miljardit rubla, nii et Novorossijski sadam jäi lõpuks seisma. Ja just sellepärast juhtuski täna Omskis uskumatu. Vladimir Putini liitlane kollektiivse julgeolekulepingu organisatsioonis, Kasahstani president Tokajev, soovitas tal sõda külmutada. Muidugi mitte suurest sümpaatiast Ukraina vastu, vaid sellepärast, et meie löögid Venemaa Novorossijski pihta peatasid ka Kasahstani naftaekspordi, sundides Astanat naftatootmist vähendama. Sõda, mida Putin pidas varjates selle tagajärgi kõigi eest, tabab nüüd isegi tema näiliste lähimate partnerite rahakotti. Lisage siia Euroopa Liit, mis on hakanud konfiskeerima ja müüma Venemaa naftat varilaevadelt, ning Rumeenia, mis 2 päeva järjest tulistab oma F-16-ga droone alla. Ja saab selgeks, et ring Venemaa ümber tõmbub kokku korraga igast küljest.
Ja kõik algab meie Ukraina droonioperaatoritest, kes igal ööl jõuavad üha kaugemale, nüüd juba Kaspiani ja Uuraliteni välja. Siia panen 3 punkti, teie arvamus ja järeldused. Kirjutage selle video kommentaaridesse, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Sellega on kõik. Hoidke end, kõike head!